Peue mantong nyang talakée dalam buleuen Ramadhan, Allah pasti geuteurimong. Nyoe payah lôn ploh bacut. Na watée mantong? Boh ie lé mantong. Sabab nyang geuteurimong doa di tanyoe biasa beugeubi peue nyang talakée. Nyoe kon. Makna geuteurimong doa hamba lé Allah lhée boh. Yang pertama, ainul matlub, diberikan apa yang kita minta. Sidroe ureuëng meukawen limong boh ka aneuk inong, nyan ka susah. Kai peukaru lé jén, nyoe hana aneuk agam. Na can harta icok lé wali, nyang ka phui lé. Leumah pikiran brok, ubena surat tanoh, surat toko, surat Honda, surat moto, jak boh nan mai. Ka saboh. Yang kedua, yôh gohlom maté, geuhibah mandum harta keu aneuk. Bék jicok lé wali. Cukup salah bahasa dicok lé wali. Hana hak wali geujak cok, Allah nyang jok keu gobnyan. Pakon? Imbalan ateueh geudong wali saat hana ayah, fankihu. Geupeunikah aneuk geutanyoe watée hana lé geutanyoe. Nyan imbalan nyan geujok harta lé Allah, kon geucok lé wali, bék kon geulé boh. Bék na lé lam gampông. Meunyoe hana aneuk agam, geucok harta lé hana. Geujok lé Allah. Pakon geujok? Na hak. Geupeunikah aneuk geutanyoe watée hana lé geutanyoe. Nyan akai brok. Cuma lôn mangat lôn peugah le aneuk agam lôn. Mangat lôn peugah keu droeneuh. Ilôn aneuk le agam. Ka na nam boh nyang agam, dua boh nyan inong ulôn nyoe. Ya, ka payah tameudoa, beu inong mantong. Bék tuwoe dah bunoe. Sidroe ureuëng geumeudoa beuna aneuk agam. Keubeutulan, oh, meulahirkan mak jih aneuk agam, muwafakat kadar. Geumeudoa pih beu agam, óh lahé pih agam. Karena dalam ilmu Allah, aneuk lumboi limong di gobnyan agam. Nyan ainul matlub, apa yang diminta diberikan oleh Allah karena sesuai dengan apa yang ditakdirkan oleh Allah. Nyang ka saboh. Nyang keudua, geutuka. Geutuka lé Allah. Talakée agam geujok inong. Na cit nyang ladôm ka le that agam. Hawa keu inong, geuneuk peukawen. Ka hék geujak bak gob rukon. Habéh peue-peue na geumé, ureuëng inong peue sipré. Mé sipré. Geutanyoe agam peue, bajée koko, ija krom, nyang jok leumo, nyang jok kaméng, syedara teuh. Geuneuk tueng balah. Hana aneuk inong, aneuk agam keu treb tapeukawen kan. Meunyoe aneuk inong, meunyoe tari siat kan aneuk ureuëng lakée kan. Pulom meunyoe tateurimong cowok-cowok nyang trok u rumoh kan. Bagah that aju. Hana. Adakala geutuka, geulakée inong, adakala geulakée agam geujok laén lé Allah. Pakon? Karena lam iéleumé Allah hana gét lom meunyoe geubi ata nyang geulakée. Meunyoe geubi aneuk agam, mungken gobnyan akan bhang pho raya-raya. Geubloe honda, honda ipupok. Geubloe moto, moto rhot lam krueng. Ya, geupeugöt rumoh, rumoh tutong. Mungken lagée nyan lam ilmu Allah geutuka. Talakée beumalem meunan cit. Hanjeuet malem gohlom trok umu masa malem. 15 thon malem. Nyan ujong malam laju enteuk. Ya, adakala meuluem. Na bak kamoe di gampông meuluem. Jadi, hana cocok dalam ilmu Allah untuk geubi iéleumé. Meunan cit lakée kaya. Bak iéleumé Allah hana layak untuk kaya. Bah gasien ilée. Karena ka hék geumita hana, óh geumita, óh na singoh geusyukur keupada nikmat Allah. Nyang geutuka. Permintaan geutanyoe hana geubi, geutuka. Teuh nyang gét di sisi Allah dalam ilmu Allah. Nyang keulhée geutroh uroe akhirat. Geutuka hana, geujok nyang talakée hana, geukeubah. Óh uroe akhirat meutamon teuk amal keubaikan dum, sehingga hireuen. Pane nyoe ilôn hana lôn beuramal, beu-o, taraweh lôn kuyen keudroe teuh. Adak na lôn jak meujan-jan bak lapan rakaat, bak 20 han tem ilôn. Pane nyoe ka meutamon dum. Geukheun lé Allah Taala nyan ata ka lakée, ka na teuingat, ka klik teungoh malam, ka lakée nyoe, ka lakée jih, hana lôn bi, nyan pat cok. Nyan ban cara makna teurimong doa. Wa du'a'uhu mustajabah, doa ureuëng puasa geuteurimong, teutapi gohlom teuntée peue nyang talakée. Geutuka adakala geutroh untuk uroe akhirat. Maka bék tuwoe meudoa. Asai na keuseumpatan meudoa, meudoa. Karena doa ibadat. Mukhul ibadah, bahkan doa itu utak ibadat. Hana geubi, ka hana. Fahla, ka hana. Fahla meudoa, ka hana. Wa dzambuhu maghfurah. Dosa ureuëng puasa mendapat keampunan daripada Allah. Nyoe bék salah muphom. Dalam buleuen puasa karena ka geujamin geuampon, tapeubuet laju dosa beuleu. Nyan hanjeuet peusahong ngon Allah Taala. Makna maghfurah, na cara geuteukeudi keu geutanyoe bék sampai berdosa. Karena terlanjur geuampuni. Nyan hikmah daripada berpuasa bunoe. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, meunyoe puasa Ramadan hana keu umat laén, khusus keu geutanyoe umat Muhammad karena geukeusehi lé Allah, la'allakum tattaqun. Hikmah puasa, mudah-mudahan kamu menjadi orang yang takwa. Timbul teuk pertanyaan, lôn 68 thon ka umu, takoh 15, tinggai 50 sekian, hana lagoe menjadi ureuëng takwa. 50 thon ka tapuasa, gohlom mencapai nilai takwa. Sinoe keuh ulama geubagi puasa kepada lhée boh tingkatan. Pertama, puasa awam, nyan nyang geutanyoe peubuet. Cuma nyang na tajaga, makan, minum, jima, dari terbit fajar hingga dilôb mata uroe. Mata dikalon nyang hareuem dan meukruh, lidah dipeugah nyang hareuem dan meukruh, punyueng dideungoe nyang hareuem dan meukruh, idong pih meunan dicom nyang hareuem dan meukruh. Nyan puasa geutanyoe gugur tuntutan. Artinya, di ateueh titi siratal mustaqim na pos. Pertama tauhid, nyang keudua seumayang, keulhée puasa geupareksa. Puasa geutanyoe awam glah hinoe mantong. Bak pos nyan hana geuseutôb, hana geutanyong pakon hana ka puasa. Nyan geukheun dalam kitab fikih gugur talab. Fahla hana. Nan teupeue fahla puasa? Na hadis, lé hadis kudusi apa? "As-saumu li wa ana ajzi bih." Na uram lom, seluruh amalan aneuk Adam saboh geubalah 10, kecuali puasa. Meunyoe puasa, lôn cok keu lôn, lôn nyang balah, hana patokan. Amal kebaikan laén ka meudum-dum pembalasan. 10, na 700, na bighairi hisab, tergantung ikhlas. Tetapi puasa geucok keu Allah, Allah yang memberi pembalasan ureuëng berpuasa. Rupanya, rahsia tersebut terbongkar. Na saboh riwayat, Allah geupeuleumah droe geuh bak ureuëng nyang puasa singoh dalam syurga. Kon ureuëng puasa mantong, geutanyoe laén pun di saboh saat lheueh tamong syurga meurumpok jatah jak kalon Allah. Nyan seluruh nikmat syurga hana lé lazat. Nyoe ka meurumpok kalon Allah, bidadari tinggai keudroe jih nan pulang. Ie krueng Al-Kausar, salah? Salah. Hana ie krueng Al-Kausar. Ie krueng Kausar. Nyoe salah. Nek lôn jameun salah. "Inna a'tainakal kausar." Geukheun teuk ie krueng Al-Kausar, padahai keu phon keu khitab. Al-Kausar. Dan nyang tuléh-tuléh bak keudè nyang meukat ie beureuséh nyan kon Kausar nyan. Kausar sulet. Hana mangat sapeue nikmat syurga meunyoe ka lheueh kalon Allah. Ka keuh tiep uroe, tiep uroe jak bak teumpat kalon Allah. Pakiban keu ureuëng nyang puasa, "Wa ana ajzi bih," pembalasannya adalah dilék kepada zat Allah, mungkin re keue meurumpok. Re saf, bék re moto. Di saf pertama ureuëng berpuasa untuk dilék kepada zat Allah. Geutanyoe laén nyang berpuasa di likot, keu kampung nyoe di likot, payah cingklot-cingklot bacut. Padub lé ngon ureueng ikeue teuh. Kana ureueng raya panyang, hana, uroe akhirat hana. Ka sabe mandum, ka keucop hana asie. Jadi, وأنا أجزي به, pembalasan Allah kepada ureueng berpuasa tilik kepada zat Allah yang merupakan nikmat yang paling sedap dalam syurga. Hana keu geutanyoe puasa awam. Karena punyueng hana ipuasa, lidah hana ipuasa, dan seluruh anggota tujuh hana ikut berpuasa. Tingkat yang kedua, hawas. Dalam bahasa Arab, hawas. Agak khusus. Meunyoe istilah jinoe, ék jeuet tapinjam VIP. Payah bahaya bacut. Kamoe dayah meumita-mita nyang bahaya. Di gob hana ipeugah, nyoe lôn nyang na peugah. Puasa tingkat kedua, VIP, agak khusus. Mendapat pahala. Kon gugur talab. Sistem berpuasa harus menjaga anggota tujuh, bék jipeubuet hareuem dan makruh. Kon hanya menahan diri daripada makan, minum dan jimak mantong. Seluruh anggota tujuh tajaga bék na peubuet hareuem dan makruh. Termasuk nyang makruh nyang deungoe radio. Bahkan na ureueng peugah hareuem. Peue, lagu-lagu inoe hana bak radio lé, bak saboh nyang kana lagu. Nyan óh puasa neukeubah keudeh saat. Meuhan hana pahala. Meunyoe ka hareuem, makruh. Nyan VIP. Na saboh teuk VVIP. Khawasil khawas. Agak istimewa di ateueh nyang istimewa, ka habéh istimewa. Nyan nyang meu'en di tingkat nyang paleng tinggi, VVIP, adalah anbiya, siddiqin, aulia dan as-salihin. Geutanyoe hana geujulét keunan. Kiban puasa ureueng nyan? Siat mantong tuwoe keu Allah bateue puasa, kon makan minum jimak. Tuwoe keu Allah bateue puasa. Hanjeuet tuwoe. Geupeubuet peue nyang geupeubuet laju, geupeugah peue nyang geupeugah laju. Até ingat keu Allah. Mungkin. Mungkin, tapi bak salah. Lam seumayang, soe na habéh teuingat makna Fatihah. Bék nyan mantong. Seumayang peuet rakaat, nyang biasa teuingat keu seumayang bak teukeubi ngon saleuem. Meunyoe hana teuingat bak teukeubi, hana tamong, hana niat. Hana teuingat bak saleuem, hana geuseuleuem, geubeudôh geujak aju. Nyan peumikiran lôn, bak lôn duek-duek pike keudroe, nyoe, meunyoe nyoe ka keu nyoe, meunyoe kon, ka keu kon. Berarti jiplueng kan? Lidah laén, até laén. Inna sholati wa nusuki, até keudeh, honda ka irah lé ujeuen, ka itoh ujeuen tak nyoe, honda ka keunong ujeuen. Silop bang kubloe bunoe sang ka keunong ujeuen. Até ho laén, lidah ho laén. Tapi bak salah. Jinoe, ureueng jih bak beutôi. Até dipeugah haba, até diseumeubeuet, ka salah roh. Lidah dipeugah haba, lidah diseumeubeuet, até ingat Allah. Nyoe payah ikut latihan. Suluk. Na tom deungoe suluk? Nyoe barokon Aceh Barat Selatan. Jinoe ka lumpoe keunoe. Di Mudi kana, na padub-padub boh cabang Mudi kana suluk. Di Samalanga kana, di Lhoksukon. Hinan latihan. Muraqabah. Muraqabah nyang konsentrasi dalam 15 minét bék meusiat geutanyoe tuwoe keupada Allah. Nyan latihan phon, 15 minét, 10 minét. Nanti tamah, tamah, tamah. Meunyoe ka idong nyan, baru ié keupada VVIP. Puasa selalu até ingat keu Allah. Ureueng ka trok bak makam nyan, nyoe hana roh tanyoe, tapi tuwoe keu Allah bateue puasa. Memang ureueng nyan hana lé tuwoe, teukeudi cit tuwoe bateue puasa. Hana geuyulét geutanyoe keunan, tapi bak VIP tingkat yang kedua, berpuasa seluruh anggota tujuh daripada haram dan makruh, payah usaha. Nah, na pahala, meunyoe hana, sia-sia puasa geutanyoe, hana gugur talab mantong. Kan ka jeuet? Nan ka 50 minét. Jinoe sesi yang kedua, tanya jawab. Bék brat-brat that tanyong, menjawab tu. Malam ka jula. Terima kasih.